posachedwa pa tikupatsirani momwe kuyendera mlandu wa Azuneth Sata. Mukudziwa atu inu mbuyomu kuti milandu imeneyi yakatangale inavuta kwambiri pano toyambiranso zikuoneka kuti kupita kumapeto. Milandu imeneyi yakhudzatu akuluakulu a boma komanso kuja ku Malawi Defense Force. Tatiye timvere momwe mlandu umeneyi ukuyendera ndi zotsatira zake kuti zikhala zotani. Musayiwala panga like, comment komanso subscribe. Nthawi yakwana pankhani yokhuza mlandu wakatangale wa bambo Azuneth Sata omwe mayina a Malawi akuluakulu aboma komanso akuluakulu ena ogwira ntchito ngati ku Malawi Defense Force komanso ena ogwira ntchito ku polisi ena ku Office of the Director of Public Prosecutions Office of DPP konse atchulidwa ndithu mayinawo. Nde choyamba ndingofotokoza kuti malamulo a UK amaletsa zambiri zokuti mlandu ukaja ukayamba pali zina zoti sizitha kunena pano koma ndithu zaperekedwa kali kukhotiko nde amadikira kuti maloya zaja akapereka zikakhala kuti zatheka nde amalengeza amathana kulengeza ngati nkhani fake mwina simuzona even news zakuno zikamba zambiri pakuli ma restrictions ngati amenewo nde kuchedwako kunali kuti timafunsa sokaye tisanapalamule kuti mazanga yamba yathu ichakungolanga tola zonse kuzati yayi izi mutha kunena izi simutha kunena nde jambiro chimazulo ano mwachidule tinalonjeza kuti tikapita ku court tikuuzani kuti ku court ku mlandu wa Azuneth Sata wenda bwanji poti nkhani tidayamba 2022 koma fata zochitika zina tinaona mene zinaendera ku Malawiko makesi ambiri atambira nata nakhululukira bungwe la Anti-Corruption Bureau sinapenze umboni enanso analoledwa kubweza katundu yemwe analandira kwa bwana Bambo Sata ndiye chinachitika lero mawa asati mawa masana cha 2 o'clock nthawi ya ku UK ndi kuti cha 4 o'clock kuno ndiye kuti Bambo Sata anaonekera mu court lero mu courtimo Sata anachita kubwera koma anaonekera pa video video link kuno kama lorera kuti anavulala pa 23 November mwezi wa 2023 kapena 23 January 2023 ningopanga so check masiku nde chifukwa choncho sana teku yankhula koma nakusudwa milandu yonse 17 milandu ilipo magulu awiri pa mlandu khuza Sata kupeleka ziphuphu kwa akuluakulu aboma a Malawi osiyanasiyana komanso pali mlandu wa kampani yawo Javia kuna yonse inapereka ziphuphu ndiye belo yawo apatsa kuti atha mapitiriza kukhala ku nyumba belo yo pa mtengo wake pa ndalama zakuno ndi 2 million pounds mena kufotokozera malawyers ndi kuti milandu yawo ndi milandu ya serious kwambiri komanso boma la Britain ndi kuti linawo chidwi kwambiri malamulo akuno kwa amanena kuti kunabwera lamulo la nyuwani mu 2010 mina ambiri sana live koma ngati muli ndi ma interest kapena muli ndi chidwi omagwira ntchito kuno kamakhala kuno kamnzika ya kuno olive anthu ngobwera tikakhakuta kabanga katangale kati ku Malawi iwo akamva atha kukumanga ndi milandu imiri kuno ndi milandu 18 jomwe apatsa Sata pa milandu 18 ipo 17 ndi yawo koma nkhani yokuti analawira malamulo dziko lino popereka chiphuphu ndimene zikuonekera kufotokozera maloya ndingonena sanapitiza pali zambiri zomwe zachitika pali zambiri zaperekedwa koma sitinganene fati kunoko amakhala ndi ma restrictions pazina mamakapa nkhani yokhuza umboni woperekedwa khoti kopukapokha umboni utaperekedwa mkhoti ndi tisakukuuzani koma belo pomwe yafikapo ya 10 billion kwacha pa black market kapena poti timagulitsana 2.7 kapena 3000 kwacha ku bank ndikuti kumayo kuti ngati mina ndi 5.4 billion kwacha kapena 6 billion kwacha belo kusonyeza kuti milandu yomwe apatsayi ndi ya serious kwambiri ndiye belo yo apatsa chikolecho anena kuti akhala cousin wawo ngwachira kuti Bambo Saklani ndipo aboma ndi akonzeka kuti mlandu umene wafuna uthi nsangasanga mmene zikuonekera ndi kuti mwina tikamafika mwezi wa July ukhala wonse wayambika kapena mwezi wa September ikhala kuti milandu ipita kumapeto ndiye chomwe chachitika nchakuti pa 26 June mwezi omwe uyambe la mulunguli Sata akaonekeranso ku court mu mzinda wa London omwewo kuti akayambe kuyankha milanduyi nkhani ikuli kuoneka kuti ma charges abwera panopa for kuti ma charges ndosiyana kuyambira kucha abwera pano akukhuza nkhani yomwe anthu adavomera kulandira katundu kwa Sata ndanabweza pabunga landu kwapshe nati tagwizana nawo angobweza katunduwa koma ndiye kuti pamene popo ndo apereka umboni ukuti Sata adapereka chani chiphuphu kwa munthu ndi milandu yomwe akwazenga Sata ndi kuti adapereka koma ukoko watani ukoko ndi kuti atani kwathuko zikayamene timene milandu yathu sitikuonapo cholakwika munthu angobweza koma azungu akuti ayi malamulo akuna amanena kupereka chiphuphu kwa aliyense ukapanga chiphuphu ndi utani umangidwe ndithu nde sitikudziwa kuti tabwanji koma kulibe zobisa ikayamba makamaka monga maona kale maina onse ndachatulukaja omwe milandu yake wakhuza panopa koma kumboniko akuti kuli zambiri kuli zina matelefoni sitikuzati matelefoni enawo ndandani koma zaperekedwe mu court koma makambirana za ziphuphu makambirana za ndalama koma ndikhulupirira bungwe la Anti-Corruption Bureau ku Malawi linawo mbono umene unapatsidwa komanso ndikhulupirira kuti anyache koma mayankhula pafoni ndi Sata siningati kunena pano kuti ndi ndani koma ndithu kuyambira mwamba mpaka pasi madera mosiyanasiyana anyache akuziziwa komanso mmene chikuonekera ndikuti kuti report ija linaperekedwa ndi Martha Chizuma la Anti-Corruption Bureau ija ambiri mukumbukira kuti paka Malemu Vice President anazaimisidwa ntchito ndi President Lazarus Chakwera report imeneja yokanga kuti ikhala pati yamboni ndikuti poya pakhala nomwayi kuti Malawi tione kuti report mabisiro ku Malawi chamuli chani muli ndani ndi ndani ndipo tiboma lathu limatha kubisa maripoti imene akalipereka ngati pati ya umboni kuti kesi imene inakanika ku Malawi koma nkhani zinali chonchi ndiye kuti
nafenso akalipereka formally ikayamba kesiyo ifenso tizaliwerenga popano report ija kuti tonse tizimvera limodzi zomwe akupanga azungu ku court. Komanso panali mphekesera fani mafusa malawyers ena ndi ena akumeneko kuti ndiye pamboni nda akuti mwina sanatsimikiza mwinaso mkulu yemwe mwana mkulu wa anti-corruption bureau mbuyo amayi Martha Chizuma ajana mangidwa hapo mpaka na kuti nkhani zimeso kutakere kuchosedwa ntchito pana Washington World Bank mwina atakhala mboni kumbali zoti nkhani za boma Malawi ndimene zikuonekera apa pato kukhangati zomwe napanga bungu la ACB tinaje Sanagalo chifukwa kuti anzathu angotenga li malipoti athu ku Malawi aja kuti ndiye ndi umbono tsimikiza anthu anapanga zakatangale ndiye kunoko ndi mlandu ulendo kuyamba menepo ndende sire pompa popanda ndi makali kuti nkhanizo zindi ma restrictions ambiri sindikapange speculate more than what is allowed sindinganene zambiri koma asatapita ku court nkhaniyo ndithu kunoko tikatene yayamba ali pa bail ya 2 million pounds ola kuti 10 billion kwacha kapena kuti pa black market kapena 3 billion 4.5 billion to 6 billion kwacha mukakasintha ku bank komanso sakuloledwa kutuluka mdziko muno padali pano and milandu iyi ipitirira pa 26 June mwezi omwe tikuyamba pompa sonza kuti ofufuza afufuza omaliza amaliza koma kuona ma charges zake mena lili serious ndi kufa chake bail yake ikumagunda kuma 10 billion kwacha yomwe ndi funding ndithu ya department ya boma ku Malawi mpaka chaka chonse kumaliza ndi amene ninganene chachidule kuti azathu akonekata nazo serious akonekata mafufuza mokwanira koma nkhani yakulu ndi kuti tiyentidikire wiki amawa akatilolezaso zina pali zina zomwe tinapeza kumeneko zomwe ina sizilete court zimene zimaka zokhuza anzathu nyumba ya malamulo anajambulidwa ndithu akupita kwina kwake ukalandira ndalama ndi amene tikakhatira lolezedwa tizitulutsanso mwina tingodikira lwachiwiri achitatu akazipanga vet kuopa kunyula ndi usiku wabwino omwe mafunso nkhani ndimeneyo asata mlando jawayamba unakanika Malawi uja komanso ali pa bail ya 10 billion kwacha ndi nkhani ndimenezo Malawi anzanga tiyene tizoona kuti zikutha bwanji komanso tiona kuti kodi zipita kuti koma chomalizira ndinenepo kuti chifukwa kuti asata alibe mlandu ku Malawi chifukwa kulibenso mlandu wa asata unatha ku Malawi ndezomwe zingachitika atapeza kuti asata ndolakwa andimene akupangira ma charges akhamina ndalama za nkhani kuwalanda katundu uja dziko la Malawi lizaluza chifukwa kulibeko umboni kuti dziko la Malawi linavutika malinga ndi ife dziko la Malawi tili bwino ife kulibe nkhani zonse zili bwino ndeti katundu uyo atapeza kuti alanda azunguwa ndi wawo chifukwa kwatokha tinakanika kuforokoza tilibe kesi serious asata ku Malawi asata ku Malawi libe mlandu ndosati kuti bungu la anti-corruption bureau lomwe ndilo timalikhulupirira kwambiri linafufuza mokwanira tapeza palibe mlandu katundu wawo yeso ku Malawi anabwezera pomwe kunoko kuti tasunge kuti atuluke pa bail apereke 10 billion kwacha ndeti takuona kuti mwina awawa azathu malamulo awo ndovuta mwina kwathu ife ndikotani kwathu ndikophweka ndende sire pamene ndina kuti ma restrictions ambiri ndingayambe kulankhula zosayankhula zomwe anandiletsa ma lawyers ndinalemba ndakufacha mwambiri kuti izisunganene izi mutha kunena ndi public record izi mudikire kaye nde tili pamenepo tiye tizicheza wiki amawa Monday Tuesday I think pali tiwiri titatu maka imene ndibwereze ndikukhuza kunyumba malamulo mama pa nthawi yomwe amatsimikiza ba Martha Chizuma pampando pajamba kumbukira maipi athu adakana ndatakana I think akulu ena anapangapo zingapo koma chomwe ninganene chakuti kulima audio anajambula ndithu I think bambo Sata muchaka cha 2021 kwa miezi iwiri ndi audio amenewa ndokuti titadikira timve kesi kayamba mwina ndetizaziwa kuti yemwe amalimana ndi katangale dziko mundani yemwe amathandizira katangale ndani yemwe sapanga nawo katangale ndani komanso report ija inasowa ku Malawi ija inabisidwa ija mbuli maina ambireja ndi kuti titakuona kuti ndiyo tani panali pano kuti kodi maempe anatani funso nditha kuyankha mafunso awiri ngati atatha kukhala kuti ndololedwa ndi funso loyamba Charles Banda kuti mwati ma MP anatani pa nthawi yomwe mapanga confirm mai Martha Chizuma koyamba parliament inakana ndi parliament inakana mene zikuonekera pali umboni unajambulidwa kuti pana zina zake zinachitika ndi zimenezo ndetikumva ma MP ndinenere tipompano ndambali ya boma komanso otsutsa boma sikuti ndi mbali imodzi mbali nkhani asata ipene makhuza konse koma milandu yomwe kuchitika pano pai kwambiri mina chofuna mbiri kutoa chakuti ndiyambiri kuyambira 2020 kumapeto fai kukhuza kwambiri ku MTF ma procurement anthu ameneyo ndi ku police de zimenezo kwambiri ku public procurement ndi kwina kwa anthu anangolanda ndalama so ndi ma contract amenewo omwe ayamba pano pa mama ka ngona anthu omwe amaoneka akhululukidwa ndi mwana ochidwa kwambiri enawo ali ma list mbono report izo nazo funso la chiwiri lomaliza wopa kupalamula palibe funso usiku wabwino mwakoma nonse mulungu tizingopemphera dziko lathu anthu ambiri losauka ndovutika umakhala ngati kutsogolera omwe timapeza nthawi zonse sukonda amalawi koma tiyeni tipemphere tonse tisankhe mwina zomwe zingatithandize kuti tione pa 2016 kusankha kundu kwa Malawi sunganene kuti votera na uje izi zonena votera na uje ndizinda ikadziko mavuto koma aliyense pasi pa mtima teni tione kuti dziko likuyenda bwanji katangaleyo ndi watipweteka kwambiri
mchaka cha 2000 I think and 8 9 before adanena ndithu kuti 30% ya budget imapita kukatangale ndikubedwa ndi 30% mukawerenga zaka zonse zindalama zambiri. Ndimaliza pamenepo anthu makonda kubwera ku inbox pepani ndikuthamangiranso kwina ndisinali kunyumba ndinapita ndikubwerako. Audio ilipo chezani muona muwerenga ma comments sindikonda kuwerenga zabwino zonse mungadalitse nonse zikomo.